Halleluiah. Vei ci khawm ni aw. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Jesu hoih. Halleluiah. Amen. Pasian kammal tawh pai ni ang ei le. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in a hoih, a vanglian, a muanhuai Pasian i neih manin tuni-in i lungdam hi. Halleluiah. Amen. Zani tuni a tawntung kikhel ngei lo. Ama bawlsa nate van le lei bei ding ahi zong a kikhel ngei lo, a bei ngei lo. Tua Jesu Khrist ahi hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in eite itna takpi tawh, it tawp dong a nuntahnate, a nuntakna piakhia hong itpa, i mawhna tang ding a singkhuam tungah hong ki, eite mawhna tang ding a amah hong sipa tuni-in, tua Jesu Khrist tuni-in i Topa Pasian tuni-in a phattak a biaktak, i lungdamna zahzah tawh mah pahtawi khawmin khutte bengin awng ziahziah dih ni. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Lungdam hang Topa, na tate hong ompih, nipi kal khat khit kal khat ama hoihnate hong musak zelin, ama min phat thei ding le amah bia thei dingin hun nuam hun pha hun hoih khat hong piak man a masa in Topa tungah lungdam kawm masa hang. Amen. I lawmte pawlkhat hong kihop theih loh hangin Topa in eite hong kikhawmsak theih man a tungah, Topa tungah lungdam hang. Amen. Buaina tuamtuam ahi zongin, natna ahi zongin Topa in amaute zong hong kikhawm thei lo hi a, ahi zong Topa in a lamdang takin amaute nuntakna sungah damna hatnate a thakin hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Jesu min tawh thupha i pia hi. Amen. Topa in a hoihnate i mimal kim nuntakna sungah, i pawlpi sungah, i innkuan sungah, i mimal tungah Topa in hong musak ahih manin tuni-ah Topa hoihna i phat masa hi. Amen. Amen. Lungdam hang, Topa hoihna kicing hi. Hih bangin Topa in a tate hong kaikhawm zelin ama min phat thei ding le ama kammalte kikum thei dingin hun nuam hun pha hong piak man a tungah, Topa tungah lungdam kawm masa hang. Amen. I lungsim, i nuntaknate Topa kiang lamah ngai in, i lungsim khempeuh Topa kiangah suahkhia in, tuni takin ama ompihna, i Topa Jesu hong lawnna, ama makaihna ngiat tuni-in thei ngiat ding, lamen ngiat ding, mu ngiat dingin Topa in i lungsim khempeuh ama kiang kipiakhia ngiat ding. Amen. Halleluiah. Amen. Topa in tuni takin a hoihnate hong musak ngiat dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. I lungsim khempeuh Topa kiang ki-apna khat nei in, i hunte Topa in hong makaihna dingin thungetna khat hong nei ning. Itna sang pen tawh kidim kote hong it hong nei kong biak uh, zani tuni a tawntung kikhel ngei lo a nungta tawntung Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Israel Pasian, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Jesu na min kong liansak uh hi. Min lian pen, min ngaih pen Jesu nangmah kong pahtawi uh hi. Amen. Tuni takin na thu nungta, na kammal van le lei a mangthang zongin a mangthang ngei lo, bei ngei lo ding Topa, hih na kammal tuni-in ah Topa, ka genkhiat nading Topa, nangman sathau hong nilh in, keima gen ding na tapa muk le kamte nangman sathau hong nilh inla, Topa nangmah Kha Siangtho in na deih bang hong makaih in, a za ngai mi dingte na zong, a za ding mite a kipan na tate mimal kim khat ciat Topa lungsim kham mite hong honsak inla, na hoihna, o Topa, ka muhna hong sak ngiat ta in ci-in Jesu minin thu ngen, hun le vai khempeuh na khut sungah kong ki-ap hi. Amen. Amen. I Lai Siangtho bute i puakna, i puak kim le lem ciatin i omna mun tek panin en ding a, tuni-in ah eite kingakna bulpi in Lai Pasian kammal bek ahi hi. Leitung nate i kingakna ding, i muan ding, bangmah om lo hi. Ni khat ni ciang tua khempeuh a bei ding hi a, ahi zong a bei ngei lo ding tuni-in ah eite kingakna bulpi in Pasian kammal ahi hi. A nungta Pasian kammal ahi hi. Halleluiah. Amen. Nuam ei, Topa in ah tuni-in ah ei teng, Topa in ah hih thei teng hong kaikhawm in, Topa in ompihna nuam hi. Amen. Halleluiah. Amen. A nungta pawlpi ah hih bangin ei teng in Topa min phat khawm in, ama kammalte kikopkhop ciang tha ngah hi. Amen. Praise the Lord. Dawimangpa in, Satan in eite a pawlpi cikmah in hong susia zo ngei lo ding a, hong hanciam mah le zong susia ngei zo lo ding hi. Tua in Jesu Khrist ahi hi. Amen. Halleluiah. Eite in Jesu Khrist suangpi tungah kilam pawlpi manin tuni-in eite a nungta pawlpi manin, amen, cikmah in dawimangpa in hong susia ngei zo lo ding hi. Halleluiah. Amen. Hong susia nuam, hong nawngkaisak tua dawimangpa tuni-in Jesu min tawh ei i tuancil khin zo ta hi. Amen. Dawimangpa Satan tawh eite gualzo tei khin zo ta hi. Jesu sisan hangin. Halleluiah. Amen. Tua Jesu Khrist a sisan a um a muang mi peuhmah leitung nate khempeuh a gualzo khinte ahi hi. Praise the Lord. Tua Jesu hangin eite mi gualzo, mi hamphate, thupha ngahte hi. Halleluiah. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni takin i thulu dingin ah kong teel bang hiam cih leh Pasian teel tuam ahi hi. Amen. Praise the Lord. Nungkal in ah Pasian tate cih i gen khin a, tuni-in ah ei Pasian tate pen Pasian teel tuamte hihna taktak tuni-in ah a thakin en to ding a. Amen. Praise the Lord. Eite pen Pasian in hih leitungah Pasian in a tuam vilvel a hong teel tuamte hi hi. Midang tawh kibang thei lo dingah Topa in hong deih hi. Praise the Lord. Amen. Bang hang hiam cih leh eite pen Pasian tate manin, Pasian teel tuam ahih manin nidang ngeina bangah gamta, kigamta thei nawn lo hi. Pasian in nidang i ngeinate panin hong samkhia in hong teel tuamte. Nidang in Pasian thei loin, Pasian mangngilh in, zu le sa tawh, pawi tawh, pawi tuamtuamte tawh nuamsa in, leitung gualnopna, leitung nate tawh nuamsa in i om laitak hunte, tua panin Pasian in eite hong teel tuam in hong kaikhia a, tuate lunggulh thangaih ding hi nawn lo a, tuni-in Topa in eite hong deihna in bang hiam cih leh ama ading i nuntakna i zat ding Pasian in eite hong deih a. Tua manin tuni-in ah i thubulphuh in eite Pasian teel tuamte hi a, Pasian teel tuam cih thubulphuh i thulu i sak hi a. Praise the Lord. Amen. Matthai lian 5 neu 13 en suk ding a. Matthai lian 5 neu 13 pan 20na bang ci hiam cih leh Jesu in, note pen leitung mite adingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci a alna bei leh alsak kik theihna ding lampi om nawn lo hi. A kizatna ding bangmah om nawn lo a, mite totcil dingin kipai lel hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Note hih leitungah bang ci Jesu in, ci tawh na kibang uh hi ci hi. Tua in Pasian in eite hong teeltuamna pen tuni-in ah eite pen ci bangah al dingte hi hi. I kimanna ding Pasian in eite ci bangah al ding hong deih a. Ahi zongin midangte ading phattuamna i neih theih kei leh eite pen kimanna nei lo i manin bangci, tua ci zong alna bei leh mite totcil ding kipai lel hi ci. Tuni-in ah Jesu in eite pen hong teeltuamna in bang hiam cih leh leitung adingin eite pen midang tawh kibang thei ngiat lo, ci bangah al ding Topa in hong deih hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Ci bangah al ding, mite ading phattuamna pia thei ding Topa in tua ding hong deih a. Mite ading bangmah phattuamna pia thei lo, kimanna i neih kei leh ei zong tua ci bangah a alna bei leh a kipai ding tawh hi lel hi a. Pasian in eite ci bangah al ding, kimanna nei ding, mite ading phattuamna pia thei ding, Pasian gam le lei adingin na lian na lamdang, na lian tampi a bawl thei ding, a bawl dingah Topa in eite ci bangah al ding Topa in hong deih hi. Amen. Praise the Lord. Tua bek hi lo bang ci lai Jesu in, note pen leitung mite a ding khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawnah om khua kiselcip thei lo hi. Mei a vak khit ciangin kuamah in lawhkhuh lo hi. Meivak un, meivakna mun sangah koih zaw a, inn sung khempeuh a tangsak hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua mah hi lai munah Jesu in bang ci, eite pen leitung khuavak in hong gente hi. Note pen bang ci, leitung khuavak tawh na kibang uh hi ci. Khuamial sungah khuavak kitansak ciangin, meidet ciangin kawm lakah kide lo hi. Kawm lakah de lehang kuamah in khua mu lo ding hi ci hi. Tua manin tua meivak pen tau tungah a sanna munah kide a, a kim a pam tangin inn sung khempeuh tangsak hi ci hi. Tua man tuni ei mihingte Pasian in hong teltuamna a hangin bang hiam cih leh tuni in eite pen khuavak bang hi. Amen. A kiselcip ding lo, Pasian in hong teltuam hong na, Pasian in hong piak thuphate, Pasian in hong piak pilna siamnate tuni in ah i hih theihna bang tawh kiselcip ding hi lo a, eite pen khuavak bangah hih Pasian hong hehpihna, hong itna, ama hong tatkhiatna, hih lungdamna thu tangko khia ding. Amen. I innkuan sung, i unau sung, i beiphung sung, i pawlpi sung, i khua i tui ah eite pen tuate lakah khuavak bangah a tangkhia dingah Topa in hong deih hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian in tua dingah hong teltuam a, eite in tua hong teltuam, hong saptuamna thupi don loin i kiselcip leh i kimanna om lo hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin eite pen khuavak tawh kibang hi a, tu-in ah eite i hoih leh i kim i pam ah mi tampi in phattuamna ngah hi. Tua ahih manin tuni-in ah i lungsimte tuni-in ah Pasian in i kim i pam a dingin khuavak bangah a tang ding, mite a ding khuavak bangah a tang ding, mite a ding thupha dingin Topa in eite khua ci bang al ding, khuavak bang tang ding Topa in hong deih ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua bek tham lo bang ci lai, lai munah Jesu in bang tawh gente, midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantungah om na Pa uh min a phat theihna dingun mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bang na kilangsak un. Praise the Lord. Amen. Moses thukham le kamsangte thuhilhnate a phiat ding hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Tuate a phiat ding hong pai hi loin, amaute hilhna a kicingsak ding hong pai ka hi zaw hi. Ute naute, mite in bang ci lai munah, midangte na gamtatna hoihte uh a muh ciangin bang ci, vantungah na Pa uh a min a phat theihna ding mite mai-ah na gamtat hoih khuavak bang na kilangsak un ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah Jesu mahmah zong tuni-in ah hong kumsukna hang bang, Moses thukhamte a beisak ding, a susia dingin hong pai un, ngaihsun kei un ci hi. Tua Jesu mahmah eite hong it ahih manin ama nuntakna mahmah hong paisukin mihing bangin hong piangin, i zuih zawh loh thukham Moses hong piak thute a tangtungsak ding, a kicingsak dinga, eite a dinga a nuntakna hong piakhia. Amen. Tua Jesu ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua man eite in zong ute naute, Jesu bangin tuni-in ah i nuntakna sungah lungsim i puak ding kisam hi. Amen. Tua thukhamte a phiat ding hi, a hong pai hi lo ka hi ci hi. Tua thukhamte a bei, a kicingsak ding a hong pai ka hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Tua Jesu hong pai kei leh eite in thukham nuai-ah hong kigakcip i hi lai ding a, eite in tua thukham, kuamah in tua thukham zui zo lo a, eite pen i mawhna pan a si i hi ding hi. Ahi zong Jesu mahmah i hong itna hong lakin eite adingin i zuih zo lo tua thukhamte hong zuihsak hi. Amen. Praise the Lord. Tua bang Jesu in lungsim nei manin eite mahmah in zong lungsim i neih ding kisam hi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. I gamtat hoihna tawh i lah ciangin i gamtatna tungtawn panin tua Jesu Khrist minthang hi. Halleluiah. Amen. Vantung a na Pa uh mite in phat theihna ding na gamtat hoihna uh tawh na lak un ci. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Praise the Lord. Tua ahih manin bang ci, thukhamte lak pan a neu pente khat bek nangawn zui kha loin midangte in zong a zuih lohna dingin a gen mi pen vantung ki-ukna sungah a neu pen hi ding uh hi. Ahi zongin hih thukhamte zui-in midangte in zong a zuihna dingin a hilh mite pen vantung ki-ukna sungah milian hi ding uh hi. Tua ahih manin Pasian deihna bang gamtatna ding thu ah thukham hilhsiate le Farisai mite sangin na cihtak zawkna uh vantung ki-ukna sungah a om theih bek ding na hi uh hi. Praise the Lord. Amen. Amen. 20na simkhawm dih ni. Matthai lian 5 neu 20na. Tua ahih Tua ahih manin Pasian deihna bangin gamtatna ding uh ah thukham hilhsiate le Farisai mite sangin na cihtak zawk uh leh vantung ki-ukna sungah a om thei bek ding na hi uh hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-a Jesu in bang ci, eite Pasian tate hi hang, Pasian telkom hi mah hi hang. Ahi zong bang ci, tua ahih manin bang ci, Pasian deihna bang gamtatna dingah thu ah thukham hilh tua siate kua, Farisai mite sangin na thuman zawk kei uh leh, na cihtak zawk kei uh leh, note zong a mantakin kong ci-in ah vangam na lut kei ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni-ah ute naute, Pasian teltuam ka hi, Pasian satkhiat ka hi, Pasian ta ka hi na cih takpi leh tuni-in ah na kim na pam a, Pasian a thei lo mite, Pasian a um lo mite sangin na gamtat hoihna, na thumanna, na kilamdang kei ngeingei leh a mantakin kong ci-in ah bang ci, nang zong vangam na lut kei ding hi ci Jesu. Praise the Lord. Amen. Tua manin Pasian i upna taktak, Pasian i muanna taktak, Pasian tawh ta hi, Pasian teltuam hi ci-a i kilamdanna pen midang tawh i kibat loh phamawh hi. I kampauna, i gamtatna, i ngaihsutna, i hihna khempeuh ah i kilamdang kei ngeingei a, amau mah tawh i kibat leh eite zong amau mah tawh kibat ahih manin vantung ki-ukna lut thei lo ding ci. Tua vangam na lut nop leh nang zong Farisai mite bangin, Pasian um loin thukham a zui lote bangin na hihna amau sangin na hoih zawk kei leh na lut kei ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni-in ah ute naute, Pasian teltuam, Pasian saptuam na hihna, tuni-in ah mite, Pasian a um lo mite sangin kilamdang zawk sawm ding a. Amen. Pasian a thei lote sangin hoih zawk sawm ding a. Amen. Amen. Tua manin amau tawh kilamdanna i neih ding kisam hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Tua manin amau mite sangin i kilamdan zawkna i lah ding kisam hi. Tua i gamtatna tungtawn panin Pasian in, amaute in eite tungtawn panin Pasian hoihna mu ding ci. Praise the Lord. Amen. A mantakin kong gen a bang ci, vantung ki-ukna sung a om thei bek ding na hi uh hi ci. Farisai mite sangin bang ci, na cihtak zawk bek uh leh vantung ki-ukna sung na lut thei bek ding uh hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin Pasian tawh i kizopna, Pasian thu i upna, Pasian i muanna, tua Jesu Khrist i upna taktak pen tuni-in eite in i kilamdanna i lah kul hi. Praise the Lord. Amen. Telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. 43na, 48na bang ci. En suk lai le hang. Note in na vengte uh na it unla, na galte uh na mudah un, ci-in a kigensa thu na zaksa uh ahi. Thuciam Lui sungah bang ci, note na vengte uh na it unla, na galte uh na mudah un, ci-in kigensa thu na zak uh hi ci. Ahi zong Jesu in bang ci, ahi zong ken note kiang kong gen in ah, na galte uh na it unla, no hong bawlsiate adingin thu na ngetsak un. Ute naute, na galte uh na it un ci hi. No hong bawlsiate adingin bang ci, thu na ngetsak un ci hi. Khat veivei ciang haksa mah ding hi. I galte it ding ci pen baih lo mah ding hi. Ei hong bawlsiate pen thu ngetsak ding ci pen baih lo mah ding. Ahi zongin bang ci, hih bangin i gamtat leh, i zuih leh, eite pen i kilamdanna, Pasian ta ahihna i kilamdanna a lak ahi. Praise the Lord. Amen. Tua hi leh bang ci, lai munah 45na, vantungah a om na Pa uh tate na hih theih ding uh hi. Tua hi leh bang ci, vantungah om na Pa uh tate na hih thei ding uh hi ci hi. Bang hang hiam cih leh, amah in mihoihte le misiate tungah a kibangin ni tangsak khawng a, a gamtat phate le a gamtat siate tungah zong a kibang mahin guah zu sak khawng hi. Ute naute, tuni-in ah i hoihna in deidanna nei lo ding hi hang. Pasian in bang ci, mi poite hi ta leh, mi khelte hi ta leh, mi hoihte hi ta leh, a umte hi ta leh, um lote tungah amah in a itna kibang, a piak thupha kibang. Amen. Amen. Tua bang eite in zong i galte it theihna, ei tung bawlsiate thu i ngetsak theihna in bang, Pasian ta taktak na hihna uh a kilatna hi ci. Amen. Praise the Lord. Ei in zong tuni-ah ute naute, hoih man pil manin ah mite it ding hi lo a, hauh man neih manin it ding hi lo a, tuni-in ah Pasian teeltuam i hihna, Pasian ta i hihna pen i kilatsakna in ah, tu-in ah itna neih takpi in ah kisam. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua bangin itna i neih theih, i gamtatna i lah theih tak ciang bang ci, vantung a om na Pa uh tate taktak na hi takpi ding uh hi ci. Amen. Na Pa, vantungah na Pa uh ta na hihna uh kilangsakna hi uh ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Bang ci lai, neu 46na. Tua ahih manin no hong itte bek na it uh leh Pasian in bang i thaman hong pia zenzen ding ahi hiam? Siahdongte nangawn in amau itte it thei uh hi. Ute naute, na hong itte bek it lecin mi tawh na kilamdanna bang uh, nang a ding bang hamphatna uh? Thu um lo siahdongte, thu um lo mi khat in zong, Pasian um lo mi khat in zong amah itte it thei buang hi ven. A u a nau it thei buang hi ven. Tua bang lungsim nei thei ahih leh bang ci lai munah, note in zong nong itte bek it le uh cin na ngah ding thaman bang om diam ci. 47na bang ci lai, na lawmte uh bek hopih in thupha na piak uh leh mi mawkmawkte sang na hoih zawkna uh bang om ahi hiam? Gentile mi nangawn in zong, Gentile mite nangawn in tua bang ciang lel hih thei uh hi. Tua manin vantungah om na Pa uh a cingtak mah bangin note zong lungsim cingtak takin na cingtakna ding uh na hanciam un. Praise the Lord. Amen. Amen. Tuni-in a mun ah bang ci Jesu in, note tungah hong zahtakte bek, Na lawmte hopih thupha pia le uh cin, mi mawkmawkte sang na hoih zawkna bang om a hiam ci. Thu um lo mite nangawn in, Gentile mite nangawn in hih bangin hih thei lel uh hi lo ahi hiam? Ci hi. Pasian um lote in zong maw, a u a nau it thei ei, a lawm a gual it thei ei. Tua manin tuni-in a gen nop bang, Pasian saptuam, Pasian teeltuam, Pasian ta hi na cih takpi leh na lawm na gualte hong itte bek it ken. Na hong zahtakte bek zahtak ken. Na hong it lote zong it in. Na hong zahtak lote zong itna in Pasian ta hihna kilatna hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. I hong itte bek it lehang i kilamdanna om lo a, i hong zahtakte bek zahtak lehang i kilamdanna om lo a, tuni-in i kilamdanna i lah nangin tuni-in ah mite sangin i hihna i kilamdan zawk ding pen Topa'n deih hi. Amen. Praise the Lord. Na khempeuh tungah eite zong vantunga om i Pa a kicin mah bangin ci, a cingtak ahih mah bang eite zong i gamtatna, i kampauna, i ngaihsutna ah Pasian deihna bang a cingtak takin i ngaihsut ding Topa'n hong deih hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua in Pasian teeltuam i hihna a kilatsakna hi. Praise the Lord. Tua man nang le kei mi mawkmawk hi lo hi hang. Pasian in leitung panin hong sap, hong teeltuam, nimci tangci bang hong teeltuam ngette hi hang. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man hih Pasian teeltuamna pen tuni-in ah neu ngaihsut loin i kilamdanna tawh i lah takpi ding kisam. Praise the Lord. Amen. Peter masa lian 2. Peter masa lian 2 a neu 9 pan 10 na bang ci. Peter masa lian 2 a neu 9 pan 10 na bang ci. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah hong samkhia pa, nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Nidangin Pasian mi na hih loh uh hangin tu-in ama mi na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na theih loh uh hangin tu-in ama hehpihna na ngah uh hi. Praise the Lord. Amen. Note pen bang ci? Pasian in hong teelkhiat minam. Teelkhiat bek hi lo bang ci lai? Kumpi siampi na hi uh hi ci. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua bek hi lo bang ci lai? A siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung pan hong samkhia a lamdang mah khuavak ah hong samkhia pa nasem ding Topa in hong teelkhiat na hi uh ci hi. Praise the Lord. Amen. Nidangin bang ci? Pasian mi na hih loh lai uh. Tu-in Pasian mi na hi uh a, nidangin hehpihna na neih loh lai uh. Tu-in hehpihna na ngah uh hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Nidangin ute naute, ei Gentile mite, eite Pasian ta cih thadah, Pasian teeltuam cih thadah, siampi cih thadah, kumpi cih thadah, minam siangtho cih thadah, eite nuntakna nei lo, hehpihna nei lo hi a. Amen. Pasian mi hi lo hi a. Pasian thei lo hi a. Ahi zongin tua Jesu Khrist hangin, tua Jesu Khrist i up ciangin Pasian in eite tua bang dinmun panin hong samkhia in, khuamial sung panin kong kaikhia hi note. Siampi dingin kong bawl hi, kumpi dingin kong bawl hi, minam siangtho dingin kong bawl hi, Pasian ta na hi uh hi, Pasian mi na hi ta uh hi. Nidang hehpihna na nei kei uh hi, tu-in hehpihna na ngah uh hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua hi a Pasian teel tuam taktakte, Pasian sap tuam taktakte hi ute naute. I nuntakna ute naute. Amen. Kumpi taktak hi hang. Siampi, kumpi bek hi lo, siampi hi. Siampi pen eite pen Pasian in a siangtho ngiat ding hong deihte hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna pen nidangin Pasian mi hih loh manin, tu-in Pasian mi, Pasian hehpihna a ngah a nei taktakte hi hang. Praise the Lord. Tua hi Pasian hong sapna, hong teelna, tuni-in ah ute naute, zangkhai ngaihsut loin tuni-in ah ama teelna tawh kizui-in, ama teelna mah tawh kizui-in tuni-in ah ama adingin a muanhuai tapa, tanu, kumpi, siampi, a siangtho Pasian mi dingin Topa in hong deih hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua hileh vantungah i Pa minthang ding ci. Praise the Lord. Amen. Tua man eite pen tua Jesu Khrist i san ciangin, tua Jesu Khrist i up ciangin, eite pen i nidang ngeina luite tawh a kikhen hi ta hi a. Tua Jesu Khrist sungah eite pen mi thak i suak khin zo ta hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kolosi nihna a lian 20, a neu 23-na bang ci. Khrist tawh sikhawm khin na hih manun huih lakah ukte khut sung panin a suakta khin na hi uh hi. Tua hi napi-in bang hangin hih leitung mite ga bangin gamtatna uh hiam, gamta na hi uh hiam? Bang hangin ngeina tuamtuamte lawng kei un, ciam kei un, su kei un cihte zui-in nei na hi uh hiam? Hih nate pen i nek i zat khit ciangin a maimang hi lel a, mihingte bawltawm thuhilhnate le thuhilhna le ngeina hi lel hi. Hih bang gamtatnate pen a tungtham i et ciangin limtakin biakkhopna lungsim a piangsak ding, kiniamkhiatna piangsak ding, pumpi kukzawhna piangsak ding tawh kibang hi. Ahi zongin a taktak hihte khat bekin pumpi kukzawhna piangsak zo lo hi. Ute naute, eite tua Jesu Khrist i san ciangin, Jesu Khrist i up ciangin amah tawh a sikhawm hi hang a, hih leitung a uk aana nei huih lak a kimu thei lo thuneite, dawimangpa Satan nasepna, leitung nate panin a suakta na hi uh hi ci. Amen. Tua man tuate lawng kei un, sukhia kei un, ciam kei un, tuate panin hong paikhia un. Hih leitung nate a kimanna ding, leitung nate a kho ding khat zong om lo hi. Hih leitung nate pen kiphatsakna, kiletsakna, kihauhsakna, kihihsakna tawh a kidim ahi. Pasian tawh kizom lo hi ci. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua man tua khempeuh panin Pasian in eite hong sapkhiatsa, hong kaihkhiatsa hi. Praise the Lord. Amen. Pasian in bang ci? Note Pasian ka ding hi ci Jesu. Praise the Lord. Note pen keima mi na hi ding uh hi ci. Amen. Note pen keima mi na ding uh. Kei pen note Pasian ka hi ding hi ci. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tua man tua i biak Pasian, tua Jesu Khrist in eite pen ama mi ding, ama ta ding hong teel tuam ahih manin, eite a ding amah in note Pasian ka hi ding hi, note keima mi na ding uh hi ci. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Note in kei nong teel kei uh a, ken ahi note kong teel hi ci hi. Amen. Tua man note in bang ci, gah hoih gah un la, gah tampi lo un ci hi. Gah hoih gah un ci hi. Ute naute, tua Jesu Khrist i san ciangin, i up ciangin, mite in hong mudah kha mai ding hi. Ei hong mudah hi loin tua Jesu a mudah hi. Tua man Jesu in eite pen leitung pan hong teelkhiatte. En amah teel kei mah ta se lehang, aman eite hong teel in, aman eite hong it masa in, en amah it thei pan hi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tua man ute naute, Jesu in hong saptuam, hong teeltuam i hih manin tuni-in ah ute naute, Pasian saptuam hihna, Pasian in eite pen hih leitung pen khualzin mah kingaihsun ding a, i khualzinna takpi ahi hi. Hih leitung pen i tawntung tenna ding lo hi. I tawntung inn ding hi lo hi. Note pen leitung panin kong teelkhia hi. Note pen leitung mi na hi kei uh hi, ci hi. Tua man tuni-in ah ute naute, hih leitung tawmvei i nuntak sungin ah khualzin mi bang kingaihsun ding a, Pasian in hong teelkhiat, leitung nate pan hong sapkhiat, nidang ngeina panin hong kaihkhiat, Pasian thei lo in Pasian mang i omna panin Pasian ama thu hong theisak, khuavak hong tangsak, khuamial vangliatna pan khuavak vangliatna eite hong kaikhia. Tua Jesu Khrist ahih man tuni-in ah, tua Jesu in kei pen note Pasian ka hi ding hi. Note keima mi, keima ta na hi ding uh hi. Hong pai un. Kei kiang hong pai un. Hih leitung nate duhgawh deihgawh ding bangmah om kei, hihte a sia mang ding hi, ci khin zo ta hi. Tua man ute naute, tuni-in ah Pasian eite a tuam vilvel a, ama ading a mi siangtho ding, mi manpha, kumpi ding, kumpi ding, siampi dingte Topa in hong bawl khin zo ta hi. Praise the Lord. Tuni-in ah na nuntakna hih bang ahih khilkhial hang, ni khat ni ciang kumpipa ta na hi hi. Kumpipa tanu tapa na hi hi. Kumpipa ding siampite na hi hi. Praise the Lord. Hallelujah. Minam siangtho, mi hoih na hi hi. Tua man na nuntakna uh tuni-in ah ute naute, Pasian saptuam na hihna, Pasian teeltuam na hihna, mite muhna, mite sangin kilamdan zawh sawm in. Ci bangin al in, khuavak bangin tang in. Nang mitte bek it thei kei in, mite thu um lote na tua bang hih thei hi ci. Tua man na hihna mite zan na kilamdan zawh ding Topa in. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Tua man tuni takin ah Topa in ah ama kammal i pulaknate ahi zongin, i genna khempeuh Topa in ah a thakin mimal kim khat ciat thupha hong pia hen la, a za ngai mite lungsim a thakin Topa lungsim kha mite hong honsak hen la, tuni takin eite in Pasian saptuam hihna, Pasian tate hihna, Pasian teeltuam taktak hihna tuni-in ah i nuntakna sungah tuni-in ah eite in lakkhia in, gah hoih gah pha gah in, tuni-in ah mite adingin phattuamna bawl thei, mite adingin ci banga al, khuavak banga i kim i pam ah, i unau ah, i lawm i gual ah, mi namdangte tungah, Amen. Mite ettehna ding Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. I gen khempeuh Topa in ah minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen la. A za ngai mimal kim khat ciat a kipan Topa in hih lai munah a tate tuni-in ah thakin ama kammal i nuntakna lungtang sungah muibunsak hen la, zung thuksak hen la, sathau nilngiat ta hen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. I vekpi in dingto khawm in, online pan hong ente zong i omna ciatciat ah Topa in nang hong samtuam hi, nang hong teeltuam hi. Amen. Tuni-in ah nang le kei Topa in ama minthangsak ding, ama ta hihna pen mite munah a kilangsak ding Topa nang le kei hong deih hi. Ama kicingtak amah bangin nang le kei hong Topa in amah bangin a kicingtak ding Topa in hong deih hi. Hallelujah. Tuni amah hong saptuamna zangkhai ngaihsut le i lungdamna zahzah tawh tua hong sampa, hong teelpa, tua Jesu Khrist min pahtawi, pahtawi khawm ni. I omna ciat. Hallelujah. Oh, Topa kong te a kicing. Praise the Lord, praise the Lord. Jesu nangmah kong phat uh hi. Jesu nangmah kong liansak uh hi. Hallelujah, hallelujah. Nang na hoih hi Topa, nang na lian hi. Praise Jesus, praise the Lord. Nangmah kammal. Hallelujah.